Saro si alias James sa labisang gatos na Persons Deprived of Liberty o PDL kan Legazpi City Jail na nakapagboto sa barangay Asinsangguniang Kabataan elections kasabagong aga. Sabi niya, maski saro siyang PDL, mati niya nanggad na parte pa siya kan komunidad. Kaya naman dain niya sinayang ang pagkakataon na ipigtao sa iya na makapamili ng pinakakarapat dapat na leader sa indang barangay. Maugpo po ako igwa man po grare kami ng oportunidad na makaboto po sa kapitan. Ano na po kaya? Subok naman po ito na dati naman po siyang So kagawad, halos mga bistado man po. Tapos may mga maray man po ito na ginabuan sa barangay. Alas 5 kasabagong aga, Oktubre 30, kan puunan kan Commission on Elections asin kan personahes kan Legazpi City Jail ang pagkolekta kan mga gagamito na balota kan PDL. Alas 7 naman aga kan opisyal na magsikid ang pagboto sa laog kan pasilidad. Sigun sa officer in charge kan Legazpi City Jail na si Jail Senior Inspector Fernan Sunga, ang mga nagborotong PDL enterong rehistradong botante kan syudad asin daay pa nasisentensyahan kan husgado. Kaya may mga diretsyon pa ining makapagboto. Right now, pinapakita dito na although nakakulong sila pero nire-respect pa rin, binibigay pa rin natin ng gobyerno sa kanila kung ano yung rights nila na magpili pa rin since na part naman sila ng barangay pa rin at eventually pwede naman silang lumaya pa rin. So na-enjoy pa rin nila yung kanilang karapatan sa pagboto. They still have the right to vote. Yan ang naging decision dyan ng Supreme Court kasi dati kinwestiyon niya na nag-start na sila dati na magboto and then natigil. Ngayon may nag-apila na naman na allowed naman talaga sila magboto pa. Kasi as long na they are still considered innocent hanggang di sila na presume innocent pa sila, hanggang di nasisintensyahan. Ongoing pa yung maaring ma-acquitted sila or hanggang wala sentensya ng tao, hindi pa may right pa sila na magboto. Ipigbalik naman sa mga designadong presinto ang mga ginamit na balota matapos ang entero ng makapagboto ang mga PDL pasado alas 2 kasabago. Matatandaan, enot ng sinabi kan komisyon na nasa 1,313 PDL ang maboto sa Bicol, 805 kainyan maboto sa Camarines Sur, 246 sa Albay, 178 sa Camarines Norte, 139 sa Masbate, 71 sa Sorsogon asin 14 sa Catanduanes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.